Паян Раҫҫей пичечӗн кунӗ. Унӑн историйӗ 1703 ҫулта пуҫланнӑ. Кӑрлачӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче пӗрремӗш Петӗр патша хушнипе Мускавра «Ведомости» хаҫат пичетленсе тухнӑ. Чӑваш журналисчӗсем вара хӑйсен професси уявне кӑрлач уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уйӑхра шӑпах чӑвашсен пӗрремӗш хаҫачӗ «Хыпар» кун ҫути курнӑ. Пичет кунӗ тӗлне республикӑри журналистсен пӗрлешӗвӗ кашни ҫулах конкурс йӗркелет. Ҫемен Элкер ячӗллӗ премишӗн кӑҫал ултӑ ӗҫ тупӑшнӑ. Ӑна комисси икӗ ҫынна пама йышӑннӑ. Лауреат ята республикӑри спорт пурнӑҫне ҫутатнӑшӑн Чуваши телерадиокомпани корреспонденчӗ, мастер спорта кӑларӑм авторӗ Вячеслав Ильин тата Советская Чувашия хаҫатӑн тӗп редакторӗ Владимир Васильев интервью в студии Советской Чувашии медиапроектшӑн тивӗҫрӗҫ. Николай Никольский ячӗллӗ премине илме виҫӗ ҫын заявка тӑратнӑ. Тӳресем республика хаҫат корреспонденчӗн Владислав Николаевӑн мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ ӗҫне суйласа илнӗ. Ял хуҫалӑх ҫутҫанталӑк ыйтӑвӗсемпе ҫыракансене Леонид Ильин ячӗллӗ премине парса хавхалантараҫҫӗ. Хальхинче ӑна Хыпар издательство ҫурчӗн ача-пӑча кӑларӑмӗсен редакторӗ Лена Атаманова тивӗҫрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунӗсене халалланӑ Уявра чыслӗҫ. Вӑл ыран Шупашкарти пӑр керменӗнче пулать.